Канмалли кунсем аваллӑхпа, историпе, несӗлсен йӑли-йӗркипе кӑсӑкланакансемшӗн тухӑҫлӑ иртрӗҫ. Чӑваш Ен Раҫҫейри музейсен каҫӗ акцие кӑҫал та хастар хутшӑнчӗ. Ӑҫта улах ларчӗҫ, ӑҫта витраж е тӑмран кӑкшӑм ӑсталарӗҫ. Культура министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, республикипе ҫак ӗҫ-пуҫа 3000 яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти трактор музейӗнчи программӑпа паллашрӗ. Уяв сценарине ҫак кун хӑнана тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем килессине тӗпе хурса хатӗрленӗ. Акцие хутшӑнакансене ҫӗршыври, хамӑр республикӑри трактор тӑвас ӗҫ аталанӑвӗн историйӗпе паллаштарчӗҫ. Пирӗн музей хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансемшӗн те, тӗрлӗ ҫӗртен килекенсемшӗн те чи кӑсӑклисенчен пӗри шутланать, теҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Аслисемшӗн те пӗлмелли, тӗлӗнмелли сахал мар. Ачасемшӗн вара кунта ушкӑнпа килесси пушшех те пысӑк савӑнӑҫ. Хӑватлӑ техникӑпа паллашнисӗр пуҫне асфальт ҫинчи ӳкерчӗксен конкурсӗнче, селфи ӑмӑртӑвӗнче тупӑшрӗҫ пухӑннисем. Музей ҫумӗнчи лаптӑкра трактор юсанине курма пулчӗ. Музей каҫӗн хӑнисене пуринчен те ытларах тӗлӗнтерекенни вара трактористсен бригади кӑтартнӑ шоу пулчӗ. Ретро-машинсем юрӑ-кӗвӗпе килӗшӳллӗн тӗрлӗ хускану турӗҫ. Тимӗр утсене тытса пыракансем пурте хӗрарӑмсем. Эпир пурте чӑнах та техникӑна юрататпӑр. Пирӗн хушӑра троллейбус водителӗ те пур, фитнес-тренер, торт пӗҫерекенсем те пур. Ҫавӑнпа пире пӗрлештерет ҫак техникӑна юратни. Кун пек шоу Раҫҫейӗпе те пӗртен-пӗрре. Ӑна Шупашкарта кӑна курма пулать. Эпир ӗнтӗ тӗрлӗ тракторсем ҫинче ярӑнатпӑр. Пирӗн раритетлӑ тракторсем Европӑра тунисем те пур, хамӑр ҫӗршывра тунисем те пур. Эпӗ Фиат трактор ҫинче ярӑнатӑп. Хӗрсем ытти тракторсем ҫинче ҫакӑн пек представлени вӑл ӗнтӗ пӗтӗм музейсемпе танлаштарсан пирӗн трактор музейӗнче кӑна иртет. Кунта эсир хӗрсене трактор ҫинче ярӑннине, тӗрлӗрен курусем тунине курма пултаратӑр. Уҫӑ алӑк кунне Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх ушкӑнӗсем савӑк кӑмӑл кӳчӗҫ. Музей каҫне конкурс ҫӗнтерӳҫисене чысланипе пӗтӗмлетрӗҫ. Пурӗ ҫак кун трактор историйӗн музейне 500 ытла ҫын ҫитсе курнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Николай Семенов.